Dan Aku bangkitkan akan dia pada hari kiamat, dan serta mereka itu adalah orang yang siddiq. Nah, jari saq sopoq napi aran sabar leq balaq Deside Allah Taala, menyerah diri kepada Allah Taala, dia syukur leq nikmat Allah, jari manusie seno amben Deside Allah Taala, lemaq tuwis leq kubur seno, yang tepebareng tuwis dengan saq siddiqin, dengan saq teparan aran, dengan saq waraq, dengan saq jari, dengan alim. Nah, ie kance naq bareng tepetuwis eraq, oh, leq kubur, lemaq leq jelo kiamat. Kemudian Aku masukkan akan dia ke dalam syurga. Nah, jari manik Allah, Aku lemaq yaq tamaq leq dalem surge, manik Deside Allah Taala, Allah Taala sendiri yaq tamaq to leq dalem surge, atas amben saq tao menyerah diri leq hukum Allah, sabar jalanan balaq Allah, mut syukur leq nikmat saq dican irup, nikmat masih tao lampaq, mut syukurin, ntat syukurin, ntat patiq perintah. Ndeq tasyukur-syukur momot. Syukurin, ndeq patiq perintah, ie tetep syukuri nikmat sehat. Kendeq lemaq usah bongkok, tetapi ni jalanan ibadah susah. Ie tetep jok masjid, tetep bongkok, dan tunjang, harus telawuq, lantur siq lepang, dan lawuq. Mangkin sobat masih kuat sehat, pacu-pacu jok masjid. Mimpi lain terus sembahyang berjamaah, saq penting berjamaah. Lebih-lebih rapat dari masjid. Jadi, lamun tadi syukuri nikmat sehat terhadap Allah Subhanahu, ndeq guna untuk taat kepada Allah. Nah, jari, ie teparan aran kufur nikmat. Jari kufur nikmat, jaq mau siksa dari Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, barang siapa yang tiada menyerah ia bagi hukum-Ku dan tiada sabar atas bala-Ku. Muq sai-sai saq ndeq serah diriq ojok Allah Subhanahu wa Taala, tican hukum siq Deside Allah Taala, tican kewajiban siq Deside Allah Taala, ndeq menyerah diri kepada Allah, ndeq sabar leq balaq Allah Subhanahu wa Taala. Dan tiada syukur atas segala nikmat-Ku. Muq ndeq syukuri ro nikmat-nikmat saq tican siq Allah Subhanahu wa Taala. Kena ayat teketuan lemaq maraq manik Allah dalam sepotong ayat, "Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im," manik Allah dalam Al-Quran. Sesungguhnya setetun mule nikmat saq muq kebeng no, manik Allah Taala, pasti engke ketuan. Nikmat lampaq, mbe lait lampaq, nikmat dedengah, ape mut dengah, nikmat ngeraos, ape mut raos, nikmat imat saq andang lauq, andang daye saq mut bau no, bau no, ape tejuna. Nah, ni ye teketuan siq Allah Subhanahu wa Taala, lemaq mut berhadapan dait Allah Subhanahu wa Taala. Maka hendaklah keluar ia daripada bawah langit-Ku, dan hendaklah tuntut ia akan Tuhan yang lain daripada Aku. Nah, ie manik Deside Allah Taala, saq ndeq syukur leq nikmat Aku, dait saq ndeq sabar leq balaq Aku, dait saq ndeq menyerah diri juk Aku, manik Allah, suruq lalo pete dunie. Kendeq ne tauq dunie ke Aku, pete neneq laq lain isiq Aku jari neneq. Mbe leq tepete dunie juluq? Araq leq tepete dunie lainan malik, ingat Semarang lain neneq doang epen. Mbe leq taq mete? Tu Malaysia lain neneq epen dunie, tu Kalimantan lain neneq epen, Mekah lain neneq epen, mbe-mbe lain dunie neneq doang epen. Nah, jari, ie mpet sesuruq sabar, sesuruq menyerah diri kepada Allah. Tetapi aran jalanan segale purun perintah, dait tican nikmat siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian telah berkatalah bagi Abu Laib, bermula sabar atas bala dan menyebut akan Allah itu pada ketika bahaya itu setengah daripada barang yang wajib. Basen ulama Abu Lais saq ngeriwayatan lewat hadis niki, sai-sai menyerah diri kepada Allah, serte demit mauq ruan balaq mut malik saq sebut namen Allah, berzikir kepada Allah, bertasbih, mut tican balaq siq Deside Allah Taala, kediq nale unikane. Nah, jari, ape ruan kelebihan tican Allah Subhanahu wa Taala atas hamba saq sabar serte menyerah diri kepada Allah di dait musibah, mut bace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan dari karena bahwasanya apabila menyebut akan zikir kepada Allah Ta'ala, maka niscaya ridho ia daripadanya dengan keadaan Allah Ta'ala. Mut demit dait balaq bencana penyakit, mut nyerek berzikir, mut nyerek napiran gawe amal-amal kebaikan, ie tanduk dengan menyerah diri kepada Allah. Mut kanti dait musibah, mut nyerek bertobat, mut berzikir, mut bersolawat, bertasbih. Nah, ie tanduk dengan seno, manik Deside Allah Taala, menyerah diri kepada Aku. Ie tanduk dengan serah diri ojok Aku, manik Deside Allah Taala, demit dait musibah, mut sebut namen Allah. Paling ndeq berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan menghinanya ia bagi setan. Karena mut girang, lamun girang menunta di dait musibah, mut nyerek berzikir, berarti setan no mati. Setan no ndeq naraq jalan naq gude. Setan no ndeq naraq jalan naq bekot. Ya, ie iraq yaq serong atau ie iraq yaq nyeleweng. Apabila selalu ingat membaca istighfar, bersolawat, bertasbih kepada Allah, jadi setan no payah, setan no hina. Nah, ie manik Deside Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian telah berkatalah Sayyidina Ali, bermula sabar itu atas tiga perkara. Basen Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, jari sabar seno tebagi jari telu perkare. Teparan aran sabar seno. Nah, ie basen Sayyidina Ali wajhahu. Dan maka yang pertama, sabar atas taat. Saq pertame, sabar atas taat, itu taat dalam perintah Allah Taala. Arti tetep sabari taat leq perintah Allah Taala, berembe-rembe kenikmat gawe separan aran pegawean dunie, karena dunie niki luas. Searan nikmat laloq gawe eno, gawe eno, gawe eno, laguq dateng perintah Allah Taala separan aran kewajiban sembahyang, ie paran aran dengan taat atas segale ruen pegawean, pegawean tu menjadi lepas. Nah, ie teparan aran dengan taat jok Deside Allah, anu sabar taat. Taat ie kena takut, takut jok Allah, berembe-rembe keseneng tegawe pegawean dunie seno nyerek lepas. Lamun araq waktu. Nah, ie tanduk dengan menyerah diri atau takut jok Allah Subhanahu wa Taala. Dan yang ketiga adalah sabar daripada Kedua. Dan yang kedua adalah sabar daripada maksiat. Ya, saq kedue, jari basen Ali radhiyallahu anhu, sabar dalam maksiat. Arti sabar dalam maksiat, no, sabar kendeq gawe paran aran maksiat, sabar. Andeq teteraq siq dengan gawe maksiat, laguq sabar. Oh, aku jendeq gawe ni, sabar. Sabar ndeq mele gawe. Yaq lawan maksiat seno, sabar. Dendeq lalo gawe maksiat. Nah, ie basen Ali radhiyallahu anhu, sai saq tao sabar yaq leq penapiaran leq jalanan maksiat seno jaq, ie tanduk yaq mauq nikmat dari Allah. Nah, jadi laguq lamun mele lu gaweq, biharan ni, ape aran maksiat, maksiat ndeq paran dengan sabar. Artin sabar, ke ndeq gaweq, paran aran maksiat. Dan adapun yang ketiga adalah sabar atas bala. Saq ketelun sabar leq balaq bencana Deside Allah Subhanahu wa Taala. Apabila taq tican balaq bencana siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, ke ndeq momot, ke ndeq tedem, nyerek gaweq perentah Deside Allah Taala, nyerek-nyerek lalo bait wudu, nyerek-nyerek gaweq sembahyang atau berzikir, membaca Al-Quran dan sebagainya. Apabila naraq balaq dateng, misal mantan sewiq lindur, binjuk-injuk, nani dateng balaq ape ndeq paran ni? Nah, nyerek-nyerek berzikir, nyerek-nyerek berzikir, mohon jok Allah Subhanahu wa Taala sabar atas balaq. Nah, jadi ke ndeq piaq diriq pusu, ke ndeq piaq diriq macem-macem. Karena balaq nu datangnya dari Allah Subhanahu wa Taala. Maka barang siapa yang sabar atas taat, maka niscaya memberi akan dia oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat 100 derajat. Sai-sai saq sabar atas taat, jari patiq perintah Deside Allah Subhanahu wa Taala, berembe-rembe kenikmat gaweq dunie laguq sabar lepas, sabar laut gaweq malik. Jadi taat leq Deside Allah Subhanahu wa Taala, eraq leq jelo kiamat tu tican derajat 100 derajat yang tican siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan pada tiap-tiap satu derajat itu adalah barangnya antara langit dan bumi. Naq muq ie tetaq tican siq Deside Allah Taala saq sederajat. Kegaluh keluar saq sederajat seno antare langit dan dunie muq 100 derajat, tetebeng saq Allah Taala iniq tato taun. 100 mahligai, 100 istana, ibu kota, tican saq Allah Taala 100. Muq kegaluh saq sekeq maraq galuh langit, eleq langit, eleq dunie dateng langit. Sekeq nudang den bau istilah kawin laguq nu anti ruan kemurahan Deside Allah Taala, eleq hambe saq patiq, saq taat, eleq segale perintah-perintah, tetep perintah siq Allah Subhanahu wa Taala, kewajiban siq Deside Allah Taala. Nah, jadi saq tumpaq siq Allah Taala, sederajat, setingkat doang maraq ke langit dait dunie tingkatan. Muq 100 tingkat ketepian siq Allah Taala, muq berembe ruan te, berembe kemewah ketican siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian barang siapa yang taat, yang sabar atas maksiat, niscaya memberi akan dia oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat adalah 600 derajat. Nani lueqan malik siq tetumpaq siq Deside Allah Taala apabila taq tao tinggalan saq paran aran maksiat, sabar ke ndeq gaweq maksiat. Muq ie tumpaq ndeq tegaweq, nani saq aran maksiat tu tumpaq siq Deside Allah Taala 600. 600 tetumpaq siq Deside Allah 600 derajat. Bagi hambe saq tao sabar muq ndeq gaweq teparan aran maksiat. Mbe jaq teparan aran maksiat tu mun ndeq tuah gaweq. Nah, jari muq tebeng siq Deside Allah Taala 100 derajat, 600 derajat. Ie 600 tingkatan tican siq Allah Subhanahu wa Taala. Dan barang yang antara satu derajat itu adalah ada barang antara langit dan bumi. Nah, jari saq setingkat, saq sederajat seno leq dalem saq 600 derajat, saq sederajat no maraq langit dait dunie ni maraq saq baruq. Ie pade jari derajat. Pade kegaluh, entah naq tican, laguq ie lebihan dengan maksiat jaq 600. Lamun dengan taat atas napi aran sabar atas taat gaweq perintah Allah Taala 100 derajat. Laguq ni sengaqan saq maksiat ni lueq laloq dengan lueq laloq godaan saq aran setan, iblis, saq aran nafsu, iraq tegaweq maksiat, dan bau siq perangin, ndeq gaweq ni ampoq tedupaq siq Deside Allah Taala jangke 600 derajat. Saq sederajat kegaluh maraq dunie dait langit. Mbe leq taq tau nuju tingkatan-tingkatan yaq tepiaqan siq Deside Allah Taala, apabila taq tahan diriq kendeq gaweq paran aran maksiat. Kemudian yang ketiga adalah sabar atas bala, niscaya memberi akan dia oleh Allah Taala akan pahalanya tiada terkira-kira. Dait sai saq sabar leq balaq Deside Allah Subhanahu wa Taala, balaq ni lueq paran aran balaq, balaq penyakit, balaq enu, balaq musibah, dan sebagainya balaq. Sai saq besabar leq balaq kaku, manik Deside Allah Taala, ie kebeng pahale maraq pahale. Ini baruq ni. Antebeng pahale saq ndeq naraq dengan tao itung, hanya Allah doang wikan. Maraq manik Allah dalem Al-Qur'an, "Fasbiru innallaha ma'as sabirin." Karena pahale sabar ndeq tekiraq, ndeq teitung, ndeq semeni bekelueq pahale. Hanya Allah Subhanahu wa Taala ben pahale saq ndeq tao kelueq. Allah Subhanahu wa Taala wikan, karena ndeq ne tekire siq Allah Subhanahu wa Taala atas dengan saq sabar leq balaq-balaq bencane saq teican siq Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian pasal pada menyatakan keluar nyawa daripada badan dan telah tersebut di dalam khabar. Modal pengandike leq Baginda Rasulullah lewat pasal saq mangkin niki, tatkala saq sugul nyawe leq awak. Dan apabila jatuhlah hamba itu di dalam nazar, yakni hampir mati, maka dijaskan lidahnya dan masuklah atasnya empat orang malaikat. Nah, jari apabila naraq ambe Deside Allah Subhanahu wa Taala saq teparan aran sakaratul maut, jari nyengke tekerumpun siq bai baloq, siq bije jarin, jari tehijas, berarti tepatriq, tepatriq secara bahasa tiang pelungguh mulut dengan saq nyengke sakaratul maut. Jari teutus malaekat nu empat siq Deside Allah Subhanahu wa Taala leq waktu saq nazak sakaratul maut seno. Araq utusan Deside Allah Taala empat malaekat tame leq waktu nike. Jari arti entan tijas itu mulut, adeq ndeq tao becerite, adeq ndeq tao ngeraos tatkala saq dateng malaekat juk deket juk ite seno. Malaekat saq empat dalem waktu nazak sakaratul maut, waktu ndeq sugul roh siq malakul maut. Kemudian maka berkatalah malaikat yang pertama, "Assalamualaikum, akulah yang diwakilkan dengan rezeki engkau. Aku tuntut daripada bumi masyrik dan maghrib." Pertame-tame malaekat utusan Deside Allah Taala litu juk tu taoq saq sekarat tekerumpun siq bai baloq. Dateng malaekat saq pertame lepas salam, "Assalamualaikum, hai hamba Allah." Nah, ie unin malaekat seno, laguq engkah tu becerite, encik malaekat lepas salam unin, ndeq tao becerite. Aku seni wah teutus siq Deside Allah Taala, yaq lalo piteam rezeki. Lalo piteam rezeki, aku ni wah tesuruq siq Allah Taala. Nah, ie basen malaekat tu dateng nyengke saq tekerumpun. Nyengke tekerumpun, nyengke ngangkut, nyengke ngangkut. Ie pun dateng malaekat seno. Jari tutuq di timuq, tutuq ban masyrik, magrib, leq lalo piteam rezeki, ndeq naraq taoq mauq mane-mane araq sejeput atau araq sesedut atau araq senggem, ndeq naraq taoq mauq. Nah, ie basen malaekat saq pertame. Kemudian maka masuklah malaikat yang kedua. Demen abih tugas malaikat saq kedue, tame malaikat saq, abih malaikat saq pertame, tame malaikat saq kedue. Dan berkatalah ia, "Assalamualaikum, hai hamba Allah, akulah malaikat yang diwakilkan dengan minuman engkau daripada air." Nah, demen wah dateng tu malaikat saq kedue, tu leq nyengkat saq tekerumpun siq bai baloq tu melepas salam, "Assalamualaikum, hai hamba Allah." Nah, ie pun tijas itu mulut nine tebeng ngeraos siq Allah Taala. Ande taq tao ngeraos, dia mau cerita dengan kerumpun pun tu, malaikat dateng te ie nih. Nah, ie ni lepas salam malaikat tu, "Aku seni wah teutus siq Deside Allah Taala, yaq piteang aiq, timaq nginem." Nah, ie base malaikat nike. Kemudian aku tuntut daripada bumi masyrik dan maghrib, maka tiada aku dapat bagimu satu minuman daripada air. Aku seni laloq piteang aiq seno dateng tu penewoan jelo, tu penyerepan jelo laeq pelai basen malaikat nike. Mane-mane araq selegek ndeqn araq taoq mauq, unin malaikat nike tu leq deket taoq saq tekerumpun isiq kadang jari nike. Kemudian maka masuklah malaikat yang ketiga. Demen abih tugas malaikat saq kedue, lalu malaikat kedue tame malaikat saq ketelu. Dan berkatalah ia, "Assalamualaikum, hai hamba Allah, akulah malaikat yang diwakilkan dengan napas engkau aku tuntut daripada bumi masyrik dan maghrib." Bari basen malaikat saq ketelun, "Assalamualaikum, hai hamba Allah. Aku seni wah teutus siq Deside Allah Subhanahu wa Taala jari wakil, yaq lalo piteang maq jari sambung nyawe. Dateng tu masyrik, dateng tu maghrib, laeq piteang ndeqn araq taoq mauq siq taq sambung nyawe, meseno adeq saq bau bilu umur, adeq maq sehat laguq ndeqn araq taoq mauq." Nah, ie basen malaikat saq ketelun. Kemudian maka masuklah malaikat yang keempat. Demen abih tugas malaikat saq ketelun, tame malaikat saq keempat. Kemudian berkatalah ia, "Assalamualaikum, hai hamba Allah, akulah malaikat yang diwakilkan dengan ajal engkau." Nah, jari basen malaikat saq keempat, "Assalamualaikum, hai hamba Allah. Aku seni teutus siq Deside Allah Taala jari wakil, yaq lalo piteang maq jari sambung, yaq romboq ajal, seno adeqn ndeq dateng ajal seno, adeqn ndeq konteq lalo umur." Nah, ie isiq malaikat nike. Laguq entun manik Allah sekene, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Jari manik Allah, ndeqn bau teromboq, ndeqn bau tepekurang ajal seno. Wah tutuq ajal. Jari aku leq piteang dateng tanaq masyrik, dateng tanaq maghrib, ndeqn araq taoq mauq. Nah, ie basen malaikat saq empat nike. Kemudian maka masuklah tanya oleh malaikat kiraman dan katibin daripada pihak kanan dan daripada pihak kirinya. Nah, mulai teutus malaikat kiraman dait katibin. Saq malaikat kiraman ie saq jagaq lengan kawan, malaikat kirimin ie katibin ie saq lengan kiri. Kemudian berkatalah malaikat yang kanan, "Assalamualaikum, hai hamba Allah, akulah malaikat malaikat yang diwakilkan dengan amal engkau yang baik. Basen malaikat saq kawan saq paran aran malaikat kiraman, "Assalamualaikum, hai hamba Allah. Aku seni wah teutus siq Deside Allah Taala jari tulisan amal kebaikan selame saq aran irup seno." Nah, ye basen malaikat saq kawan nike. Kemudian dikeluarkanlah akan ia sahifah yang bercahaya-cahaya, maka dilentang ia akan di atas bantalnya. Nah, langsung tesugulan sesuratan saq tecatetan siq malaikat kiraman saq langan kawan. Ruen amal kebaikan demi tesugulan siq malaikat nike ruen cahayen amal semut gaweq selame saq aran irup leq bawon dunie, jangkat meninggal dunie, langsung tebukaqan siq malaikat nike telepas satu leq deket galeng. Ye tetekoloqan waktu saq sekarat atau waktu saq ngangkut nike. Kemudian berkatalah ia tilik olehmu kepada amal engkau. Nani jaq, basen malaikat nike, sobaq tilik ruen hasil meci selame saq aran irup jangke waktu saat seni, ye wah hasil meci enggaqan. Nah, ye basen malaikat nike. Pada ketika demikian itulah suka ia dan manislah muka. Hanya Nah, jari demi tilik ruen hasil ruen amal kebaikan semut gaweq selame irup jangke waktu saat saq teparan aran sakaratul maut, demi tilik mut nyemus. Nyemus araq ruen cemoh, tilik ruen amal saq solah araq ruen cahaye, bercahaye-cahaye ruen amal saq solah nike. Kemudian berkatalah malaikat yang daripada pihak kirinya, "Assalamualaikum, hai hamba Allah, akulah malaikat yang diwakilkan atas amal engkau yang jahat." Demen tutuq tugas malaikat saq kawan langsung tame malaikat saq kiri, paran aran malaikat katibin. "Assalamualaikum, hai hamba Allah. Aku seni wah teutus siq Deside Allah Taala jari catetan ruen amal saq lengeq seno, ruen amal saq napi jelo saq gaweq saq lengeq nike doang tulisan," ye basen malaikat saq langan kiri. Kemudian dikeluarkan akan sahifah yang hitam pula. Jari mut tesugulan sesuratan ruen hasil saq gaweq ruen kejahatan terhadap Allah Subhanahu wa Taala, ape memparan bereng. Pereng saq tutuq pereng tepesugulan isiq malaikat saq langan kiri. Maka kemudian diletakkan akan dia di atasnya. Langsung tebukaqan siq malaikat nike ruen suratan hasil saq gaweq maksiat selame saq aran irup leq bawon dunie nike jangke waktu saq ngangkut nike telepas leq deket lengan kiri, tetekoloqan isiq malaikat suratan nike. Kemudian berkatalah ia tilik olehmu kepada amal Langsung bebase malaikat katibin, "He hamba Allah, nani sobaq tilik ruen sesuratan meci saq lengan kiri, ruen hasil saq gaweq maksiat, telaweq kejahatan jok Deside Allah Taala, sobaq tilik juluq." Nah, ye basen malaikat saq kalangan kiri. Maka pada ketika demikian itulah mengalirlah peluhnya. Nah, jari demen taran wah tilik ruen amal saq santer laloq bereng leq waktu saat nike, saq teperitoq siq malaikat mesugul mbek. Takut laloq to saq tilik ruen amal saq bereng seno saq santer laloq bereng. Siq takut jangke sugul embek leq waktu nike. Kemudian akan ke kanan dan ke kiri karena takut daripada membaca akan sahifahnya itu. Nah, jari ie saq ngengat kiri, ngengat kawan, ngengat kiri, ngengat kawan, ndeq bani meruq, takut jaq tesuruq bace. Tesuratan isiq malaekat jaq bace ruen sesuratan saq bereng nike. Maka menggulunglah oleh malaikat itu, maka mencampaklah ia akan dia di atas bantalnya itu. Langsung tegulung siq malaekat nike. Demen wah tegulung sesuratan saq bereng nike mut tetimplakan tu leq bawon galeng, tetoloqan siq malaekat nike nyengkat saq tekerumpun ngangkut nike. Kemudian berpalinglah malaikat itu. Jari langsung wah bih tugas malaekat sedue kiraman dait katibin langsung mergi leq waktu nike. Maka masuklah malaikat maut dan daripada kanan malaikat rahmat dan daripada kiri malaikat azab. Nah, mulai teutus malakul maut siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Jari malakul maut nike bedoen pengiring due, langan kawan teparan aran malaikat rahmat, saq langan kiri teparan aran malaikat azab. Nah, ie jari iring malaikat malakul maut waktu saq terurut teroh isiq malakul maut. Kemudian setengah daripada mereka itu adalah orang dihila nyawa dengan hila yang sangat. Nah, sebagian tergantung nasib. Jari waktu san tesugulan roh isiq malakul maut tehela, tesiksa siq malakul maut, roh leq dalem awak sendeqman tesugulan siq malaikat, tesiksa juluq, teazab juluq siq malaikat. Karena ie ruen care perbuatan siq leq bawon dunie. Dan setengah daripada mereka itu adalah orang ditinggal akan sebagai tinggal. Nah, saq nomor due, entan tesugulan roh siq malakul maut, tantu dengan sekediq tepetelah. Ndeq sebarang saq pertame baruq tehela, terurut rapiq tesiksa siq malakul maut. Nah, saq kedue jaq, tantu siq malakul maut, adeq juluq tebeng temen telah. Tantu sekediq, tebeng temen telah. Nah, ie entan golongan saq kedue. Kemudian setengah daripada mereka itu adalah orang diambil nyawanya muda akan sebagai muda. Nah, saq nomor telu, entan tesugulan roh isiq malakul maut paling murah, paling solah, paling bagus. Saq nomor telu, misal siq murah, entan tesugulan roh isiq malakul maut, jari tebayangan siq ulama, maraq misal dengan antuq bulu leq dalem tepung, ndeq naraq idap, ndeq naraq idap tesugulan roh isiq malakul maut, nah, isiq murah, siq solah, entan tesugulan ndeq maraq baruq pertame. Saq pertame jaq napi aran, tesiksa. Terurut rapiq siq malakul maut. Ie entan tesugulan roh saq kedue jaq, tantu dengan sekediq tebeng betelah juluq. Tebeng betelah, tantu dengan sekediq tebeng betelah. Nah, saq ketelu jaq ie paran aran mulus, entan tepesugulan siq malakul maut, ndeq naraq idap. Ngono basen ulama. Kemudian apabila sampailah roh itu akan hulkumnya, maka mengambil oleh malaikat maut akan rohnya itu. no bekuwur roh niki leq halqum, ulin teparan leq tenggorokan niki taoq, nah, ie ampun tesugulan isiq malakul maut, roh nike wah sai leq halqum atau leq tenggorokan. Kemudian jika adalah ia daripada ahli bahagia, menyeru ia akan malaikat rahmat. Dari apabila golongan amban Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mauq nikmat dari Allah, golongan yang bahagia, jadi teserah roh nike atau nyawe nike tipaq malaikat rahmat, tepeseneng, tepegembiraq isiq malaikat rahmat saq langan kawan. Dan jika adalah ia daripada ahli celaka, maka diserukan akan dia malaikat azab dan bukan nyawa. Laguq lamun jari dengan ahli celaka leq bawon dunie niki ndeq tao bertobat, tesugulan roh isiq malakul maut, teserah juk malaikat azab saq lengan kiri. Jadi enggaq nan puruk wah roh no jadi tesiksa siq malaikat azab, aran malaikat azab. Nah, ie jadi siksa pelauq bedayaq roh nike malaikat azab. Kemudian maka mengambillah malaikat akan rohnya itu. Karena wah teserah juk di antare saq due malaikat ahli bahagia, malaikat rahmat, saq ahli celaka, malaikat azab. Nah, di antare saq due nike, ie yaq jari tukang jauq roh nike. Kemudian maka nyawanya itu naik akan dia kepada hadirat Rabbul Alamin, jika ada ia daripada nyawa ahli bahagia. Jari lamun ahli bahagia saq tican siq Deside Allah Ta'ala, roh nike wah sugul tejauq menghadap hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun dengan ahli golongan yang bahagia. Maka firman Allah Ta'ala, "Kembalikan olehmu akan dia kepada badannya hingga menilik ia barang antara ada daripada jasadnya." Dari lamun golongan ahli bahagia demen wah sampe to leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung bemanik Deside Allah Ta'ala tipaq malaikat, "Jauq roh amban kakun tun juk to dunie. Adin taon ruen keadaan diriq, adin taon diriq mati, adin taon segale-gale, ruen saq araq to leq awakan seno," manik Deside Allah Ta'ala. Kemudian dibawa turun oleh malaikat itu dan serta mereka itu adalah roh. Nah, jari turun teiring isiq malaikat, pire-pire malaikat iring roh dengan saq bahagia nike, roh nike tejauq entun isiq malaikat juk dunie niki malik kembalian juk awak niki juluq. Kemudian dihantarlah oleh malaikat akan dia kepada pertengahan rumahnya itu. Nah, jari demen wah tejauq entun langsung tejauq tipaq bale, toloq to leq pertengah-tengahan bale tun, toloq tun mutiliq ruen awak ketu tindoq begulir-gulir, tekerumpun siq bai baloq ento congok kunye to atas taoq. Sendeqman lalo tepandiq, ndeqman lalo tetukaq, momot roh tejuluq tiliq ruen. Terkadang jarin, ruen tiliq ruen sahabat saq dateng ditu tedoq, tiliq ruen saq nu, saq nu, araq saq boyaq nu, araq saq boyaq nu, mun taon orang siq roh tu. Laguq cume ndeqn tao becerite, ndeqn tao silih. Apaq anjaq tapi tu jauh mun wayah tebait tu masih mun taon ento siq roh tu. Laguq ndeqn tao silih, mun taon doang ruen keadaan dengan saq dateng, tulih tu boyaq sendeqman tetukaq seno. Kemudian maka menilik ia akan orang yang dukacita atasnya dan orang yang tiada dukacita atasnya pun. dengan saq seneng, mun taruan dengan saq susah, mun taruan dengan saq cemoh, mun taruan dengan saq periak. Isiq roh nu congok, kata leq bau Nenggara nu taoq badeq, dia laguq ni cuma tan pertengahan bale. Tiliq ruan awak kesanjari kede kerimpun tu. Araq samun tiliq nyeke nangis, araq samun tiliq ke nyeleliq, araq samun tiliq nyeke ngeraos, araq samun tiliq meno, araq saq raos meno. Nah, jari mun tandang si roh nu tu, congok tu leq deket, leq tu leq atas badan saq tekoloq leq dalem bale. Mun tiliq nu tu badan nu ngulir tu. Nah, ye mun tiliq si roh nike, mun taruan dengan saq sili, mun taruan dengan saq leliq, mun taruan saq cemoh, mun taruan saq ndeq cemoh. Nah, ye mun tiliq si roh tu leq tengaq-tengaq bale nike. Kemudian ditanggungkanlah jenazah itu atas kubur, maka menyuruh Allah Ta'ala bahwa kembalikan roh itu kepada jasadnya seperti barang ada dahulu di dalam dunia. Kocap cerite saq teriwayat leq hadis niki, wah kocap cerite, kontek cerite tejauq lalo juk kubur. Demi toh tejauq juk kubur, manik Deside Allah Taala, jauq roh amben kaku tamaq ento dalem kubur, teleq awak keseno, adin irup mantan saq irup leq bawon dunie to dalem kubur. Nah, ye manik Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan telah bersalahan riwayat daripadanya. Nah, jari pire-pire ulama bersalahan, berselisihan pendapat, pendapat ulama, nah, luluq pendapat ulama. Jadi, berselisihan paham para ulama tentang irupnya manusie tu leq dalem kubur. Adapun yang pertama adalah setengah mereka itu dijadikan rohnya pada jasadnya seperti barang ada dahulunya itu. Itu. Nah, jadi setengah ulama, sebagian ulama berpendapat, jadi tetamaq roh no leq awak, adeq taon tadiriq mati, adeq irup maraq biase, metaon diriq mati tu dalem kubur. Nah, ye unin sebagian ulama. Dan kemudian duduklah ia dan ditanya akan dia. Nah, jari ye toq mulai teketuan siq malakul maut, napi aran isiq Mungkar Nakir, tu tatkala saq irup tu leq dalem kubur. Kemudian telah berkatalah setengah mereka itu, masuklah roh itu pada jasadnya hingga dadanya itu. Nah, sebagian ulama jaq ngeriwayatan lewat hadis niki ndeq irup selapuq, irup sepeleng, entah dade, entah poset, nah, ye, entah tirup juk atas. Sekedar taon diriq mati, nah, ye, basen sekelompok ulama saq riwayatan tentang irup leq dalem kubur niki. Kemudian berkatalah yang lain pula, antara jasadnya dan kafannya. Nah, jari malik sebagian ulama saq ngeriwayatan lewat hadis niki, ye am kene leq awak nendeq, am kene leq bokos nendeq. Arti selak-selak, selak bokos dait awak. Nah, ye taon toloq roh teno siq Deside Allah Taala, teutus malaekat. Nah, ye unin sebagian ulama telu pendapat. Pendapat saq pertame, tetamaq roh no irup maraq bengan tu leq mantat sirup leq bawon dunie. Pendapat saq kedue, tetamaq roh entah sepeleng, entah tirup, entah poset juk atas. Saq ketelun berpendapat ulama, ileq awak taoq ndeq, ileq bokos ndeq, berarti tengaq-tengaq selak, jari selak bokos dait awak. Nah, ye taoq toloq roh teno, nah, ye muktamad basen ulama saq ketelun. Kemudian telah datang warid yang sahih di sisi ahli ilmu bahwa Perkara kubur itu dan azab kubur adalah masuk. Nah, jari pendapat-pendapat saq baruq nike jari wah teittifaq ulama, ye benar doang. Ye benar doang pendapat saq baruq, tergantung ruen nasib pegawean te baun dunie nike ye dait. Ye wah ye dait dalem kubur nike tergantung ruen pegawean te leq baun dunie nike. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi.